Hello, what's up, mga kakupal? It's me, JP. This is me pag weekend. Oh, pakbet, pinak ka niya, perdi ka niya, benet. By the way, nagluto ngay-an ako hin utan, kay nagki-crave gud ako hin duro hin utan. Kay ha boarding house, permi la ako ginkakaon bunay, Lucky Me, de lata. Waray na iba. Amo ito, basta nagtitipid. By the way, after ko ngay-an magluto, naglaba ako. Ngan may nag-invite ako yana nga adlaw. Sinaktuhan nga maupay it panahon. Siyempre, waray na ako dumiri. Ngadto ngay-an kita ha tulay na kun diin bag-o nga hinimo. Usa ngay-an ini hiya nga successful project ni Mayor nga nagdudugtong between ha Barangay Pungso ngan Barangay Pikas. Nagku-curious ako ini nga lugar kay bagat ginhihimo ini nira nga tourist spot. Daw, kitaon daw naton. Ay, ta, kay adi man nga, ano? This is so perfect po para han mga magsarangkay nga gusto mag-bonding. This is not salty water po. Ngan hin running water ini hiya. Sanglit, maupay pagkarigo nganhi. Kay matugnaw, tugnawan gud it tubig. Diri mo na gud kailangan hin cottage. Kay it amon pisto, diretso na may bubong. Takupod malangoy, ah. Shout out sa'yo. Man, kay may ito ba? Diri ka taga Barugo, kun diri ka ito nakilala. By the way, didi la ha Barugo it pinakamarasan tuba, eme. Salamat nga ako akong barkada nga nagpaupod hini dinhi. Kay at least naman la, nakapahuway ako ha eskwelahan. Yun lang, mga kakupal. Salamat han pagkita. Makauyab ka unta yana nga February 14.